Bismillahirrahmanirrahim. SMS yang pertamo. Pak Ustaz, aku nak betanyo, boleh dak solat tarawih di masjid? Boleh, dak ado boleh. Di rumah lagi boleh. Baru boleh empat rekaat, aku hentike dulu sebentar. Tapi aku datang ke sano, wong sedang ngerjoke solat witir. Jadi cak mano lah, Pak? Yo, habiske dulu, kalu memang kito kurang, lakukan solat tarawih, habis tarawih baru ngelakukan solat witir. Waalaikumsalam warahmatullah. Ustaz, ana mau tanya, pada doa berikut yang benar wa bintinamika amin atau wa bintinamika amin? Wa bintinanika. Allahumma amin. Bijudika amin. Wa bintinanika amin. Ya. Wa bimtinanika amin. Wa bimtinanika amin. Ya khairal mas'ulina ya Allah. Ustaz Taufik, ana Fauzi Darul Aitam, apakah yang dimaksud hadis mutawatir? Hadis mutawatir itu hadis yang bersambung. Hadis yang bersambung. Kemudian hadis ahad berdasarkan sanadnya dan diriwayatkan oleh banyak perawi. Ya itulah sangkin apo sahihnyo hadis, perawinyo banyak, muttafaqun alaih. Kadang masuk Imam Daud, Imam Tirmidzi, Imam Nasai, dan lain sebagainya. Waalaikumsalam warahmatullah. Bulan puaso boleh dak aku make minyak kayu putih di perut? Soalnyo habis mandi aku sering make minyak kayu putih supayo perut aku dak kembung. Terus boleh dak make hand body? Atas jawaban mokasih. Yang dak boleh dimakan. Kalu minyak kayu putih tu tegok, misal, ha, kalu dio cuman sekadar dipake dak apo-apo, tambah lagi karno penyakit. Hand body ni yang wangi-wangi ni. Ya, kalu tujuannyo sekadar untuk wangi, sedangkan bulan puaso itu dihukumkan makruh. Kalu memang wangi-wangian ketiko puaso itu dihukumkan makruh. Ustaz, apo kena nanyo, apo hukumnyo puaso tapi tidak salat tarawih? Puasonyo sah, idak tarawih berarti dio idak melaksanakan ibadah sunnah. Sayang. Tapi tidak menjadi rusak puaso, tidak. Jadi kalu jatuh di ponten, pontennyo tu idak 100. Berapo nomor HP Ustaz dari Rodiah Sugron. Oh, Syukron. HP 0819 789 6600. Ya Allah, 0819 789 6600. Waalaikumsalam warahmatullah. Boleh tidak wanita yang sedang haid mengirim Al-Fatihah untuk yang telah meninggal? Haram maco Fatihah lagi, men. Salah satu yang diharamkan bagi wong yang haid itu adalah membaca Al-Quran, yaitu Fatihah Al-Quran, haram hukumnya. Ustaz, anak ana namo Zahira Alkana Fitisha. Kagek be nanyo namo ni. Nanyo hukum bae. Pak Ustaz, aku nak nanyo apo hukumnyo kito ambil, kito, apo dio? Mano? Oh, aku, apo hikmah yang kito ambek dari bulan Ramadan ini? Hikmah Ramadan ini banyak. Yang jelas, mendidik manusio menjadi wong yang beriman. Jingoklah wong yang puaso, dak berani makan, dak berani minum, walau sedikit. Walau wong dak katik, dak berani dio. Bini dak katik, laki dak katik, sepi, dewekan aja di rumah. Kuntang-kuntang. Keluan ke buri, dak katik rewang. Dak berani dio minum. Idak berani dio makan. Arti kenapo? Kareno dio yakin dio sedang puaso. Dan posisi dio diperhatikan oleh Allah Ta'ala. Allah yang menilai. Artinya ibadah Ramadan adalah ibadah yang mendidik manusia beriman. Ustaz, boleh dak denger ceramah dengan headset HP? Batal dak puaso? Jangan be headset tu kau tegok. Kalu cuman sekadar tempek kuping, dak ado masuk ke jero sano, dak apo-apo. Istilahnyo apo dio? Dio ni sensitif, praktis. Praktis. Nah, cuman dio jangan dijingok wong, agek ketawo dewek. Kuping cucuk setuo itu nyenge-nyenge jeng. Apo baru nak jadi kawan ni? Ustaz, mak mano waktu puaso kito keluar madhi, batal dak? Dak batal. Kelata keluar sperma, kalu dak sengajo dak batal. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ustaz Taufik, apo kabar? Alhamdulillah, mak lamo ni sehat. Ustaz, saya mau tanya perihal sholat. Ketika kita akan sujud, tangan dahulu yang menyentuh lantai atau kedua lutut dulu? Oh, kalu nak, kalu pelajarannyo jengku dulu. Dengkul dulu ke sejadah, baru tangan. Keterangannyo silakan baco kitab I'anatut Thalibin. Pak Ustaz, kemaren aku nemu HP, aku jualke, boleh dak duitnyo dipake? Dak boleh. Tidak boleh. Ustaz, apo arti doa tolak balak yang Ustaz baco puaso tahun dulu? Tolong, Tad, nak ku rekam artinyo tu. Dak lamo pulo tahun tadi. Yang mano, eh? Yang mak mano? Dak ingat lagi ana. Apa? Dak lu ingat lagi. Yang mano? Kagek cobo tanyo. Banyak doa yang mano? Waalaikumsalam warahmatullah. Benar dak orang berinfak disebut munfiqin dan orang bersedekah mutasaddiqin? Benar lah itu. Ustaz, malem apo be ngisi ceramah tarawih di Poligon? Malem besok. Malem besok ado, insyaallah. Malem ke berapo malem besok? Ketigo. Malem ini ana di Sako, di Musala Al Hasan, insyaallah. Hari ini tanggal berapo, kek salah. Acara ni direkam, tersebut terus, wong nyongol, kito katik malem 22. Tanggal 22. Malem keduo, malem besok, malem ketigo, insyaallah Poligon. Ustaz nak nanyo, mak mano bedoso dak kalu suami ana begawe luar negeri, sampe setahun dak ketemu, mak mano kewajiban ana sebagai istrinyo? Sudah, tetep bininyo, dio balek ke ejo ke? Iyo, dak ado pulo nak nyerahke diri ke sano nian. Eh? Yang dak boleh tu kito berbuat hal yang dilarang. Jadi sebagai kewajiban istri, fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Ustaz, cak mano kalu aku lagi puaso, telepon dengan cowok kito? Berhentilah dulu, kagek mengarah kepada seksualisasi. Ustaz, aku nak nanyo, aku nak tobat, cuman dak tegerak, mak mano lah, Ustaz? Nah, men belum tegerak, berarti belum nak tobat. Hati-hati. Hati ya, hati-hati. Hidup ini yang dipikirkan adalah mati. Bukan perkara soal hidup. Yang dipersoalkan dengan taubat itu adalah hal-hal soal kematian. Kalau sampai kita meninggal belum sempat kita taubat kepada Allah, Naudzubillah, summa naudzubillah. Cepat taubat. Begitu kito faham itu dilarang Allah, segera untuk bertaubat. Waalaikumsalam warahmatullah. Dari Lia, Pak Ustaz, kalu lagi hamil, dak tahan puaso cak mano? Dak usah puaso, tapi kagek bayar qada. Qadanya dibayar, fidyahnyo pun dibayar. Boleh dak remaja pacaran? Haram. Dalilnyo, "Wala taqrabuz zina." 11 tahun acara ni lah diterangke masih. Remaja dak boleh pacaran, tambah lagi tuo bangko. Tuo masih becewekan bawa beduk, kalu tibo beduk kagek. Ye. Ustaz ni, saya Selamet di Jalan Sayangan. Pak Ustaz, saya mau tanya soal salat fardu. Apa benar salat fardu rakaat pertamo, keduo baco Al-Fatihah dan yang selebihnyo baco surat Al-Fatihah dan baco surat pendek? Yang diajarkan itu rakaat pertamo, keduo yang Fatihah dan ayat. Yang keduo, rakaat keduo, rakaat ketigo baco Fatihah bae, idak baco ayat, tambah lagi makmum. Rizky di Pelaju, Pak Ustaz, boleh dak wuduk dak kumur-kumur dan membersihkan hidung? Syukron. Dak apo-apo. Kareno wuduk itu pacak jadi makruh kalu dionyo di bulan puaso. Nanti ketegok. Kita mangap-mangap, dia masuk. Jadi ketegok, bisa batal. Ustaz, saya mau tanya, salat malam tapi seperti tahakut, tahajud. Afdolnya dilakukan berapa rakaat setelah dari, setelah naon dio mah kaing ternyaho. Setelah di, ikak die. Setelah duha di hari raya apa hukumnya? Ya, salat tahajud dilakukan setelah tidur, salat duha setelah, dan dak paham salat duha hari raya tu. Ustaz, aku nak nanye, kalu tobat pose tapi tobo pas pose tapi menom, cuma lupe, mak mane? Dak ape-ape. Kite ikak lupe, bukan sengaje. Ha, kalu ngakak ngelik ayo, minum sengaje, nah ikak batal, man sebab ape-ape, ikak rezeki, au man dikit. Cuman kalu seember, ikak batal. Cak manolah kalu laki kito dak pernah ngasih nafkah, dan aku sebagai istrinyo jugo dak pernah tuntut apa-apa. Jadi salah siapalah itu? Yang jelas laki tetap salah, idak ngenjuk nafkah. Ye, bini tu nyesuaikan keadaan. Ustaz, apo bacaan ayat yang afdol untuk salat taubat? Ayat yang jelas dari Rasulullah tidak ado, tapi kalu yang itu baco rakaat pertamo Qul ya ayyuhal kafirun, rakaat keduo Qul huwallahu ahad. Boleh dak ngenjuk wong minta sedekah, tapi wong itu dak pernah solat, cari yang solat be. Jadi manfaat ngenjuknyo. Kalu dak solat, dak ado manfaat ngenjuknyo. Ustaz, subuh ni solat di mano? Nah, subuh ikak lupe pulek yo. Subuh apo ni? Ahad. Wallahu a'lam. Ustaz, kalu wong galak ngirim santet, diterimo Allah dak pahalonyo? Cak mano kito nanggepinyo dari hamba Allah? Awak tahu dio ngirim santet dari siapo? Ya, dak usah ditanggepi. Dak usah ditanggepi, cuman sekadar, cuman kalaupun dionyo, apo dio, kito untuk ini bae, untuk nyari penangkalnyo, jangan sampai keno bontet. Ah, keno santet. Setiap habis solat, terutama subuh dan maghrib, baco ya Yasin, baco Ayatul Kursi, insyaallah selamat. Kalu imam baco sami Allah liman hamidah, makmum baco apo? Samo bae. Menurut Imam Syafi'i, kabu, baco dulu sami Allah hamidah, baru Rabbana lakal hamd. Diulangi sami Allahu liman hamidah. Kito sami Allah liman hamidah, Rabbana lakal hamd. Itu yang diajarkan Imam Syafi'i. Ustaz, saya mau bertanya, ayahanda kami meninggal dunia kemarin tanggal 18. Bayar fidyah dak? Idak, belum masuk puaso. Idak ado keno fidyah, idak. Pak Ustaz, ana mau tanya, kalau sudah salat witir, boleh gak salat tahajud? Laju. Apo-apo. No problem. Ustaz mau tanya, apa benar jika orang meninggal umurnya di bawah 7 tahun jaminan surga? Soalnya bulan puaso ni sepi, dak ado adek, Pak Ustaz. Yang jelas, kalu dionyo meninggal di bawah akil baligh, itu budak katik doso. Jadi, kapan katik doso, surgo tempatnyo. Nah, yang kito tuo ni ketok, alak banyak doso. Ye? Nah, apo dio pulo nu? Ustaz ini lucu nian. Bukan pelawak. Aku nak nanyo, mandi wajib yang bener cak mano, Ustaz? Ye, selamo ni awak mak mano mandi wajib? Yang jelas perhatikan rukunnyo, perhatikan caro-caronyo, di mano tempat jatuh niatnyo. Rukun mandi wajib, nah, berapo? Jawab. Nah, tahu dak? Berapo? Syarat sah mandi wajib berapo? Nah. Jadi kalu yang itu dak tahu, mak mano nak bener mandinyo? Belajar dulu, ye. Syarat sah mandi wajib 10, rukunnyo duo. Sebelum mandi wajib, baik wuduk dulu, sunat niat dengan untuk niat untuk mandi. Seperti wuduk solat. Karena Nabi baik wuduk dulu baru mandi wajib. Jatuhkan niat ketika air pertama jatuh di badan, menurut kita itu awal mandi wajib. Kanan tiga kali, kiri tiga kali, tengah tiga kali. Sudah pecak yakin itu, baru tempat-tempat yang sulit. Pertama, loping. Walek bangset. Selok kuping, bawah kelek, lubang puset. Mandi wajib duduk, jangan tegak. Kalu tegak, kagek lubang kemaluannyo tetutup. Kalu dionyo duduk, tebuka. Jadi banyu tu ngalir. Gitu. Sudahlah, sudah itu galo, baru ngatokan banyu dengan yakin, rukun yakin kito dewek. Ustaz Taufik, apo pengertian Diraja? Ini kan namo band. Namo band Raja. Raja dulu lah tutup biskop, agak tapak ning situ. Aku jualan minyak wangi, cuman dimambu terus, batal apo idak? Idak batal. Ye, idak batal. Jualan minyak. Ustaz, apo kalu wong tuonyo ngomongi anaknyo pembawa musibah? Kalu anak ngawak musibah, maknyo jugo lebih dari ngawak. Kadang-kadang salah ngomong. Ye, kadang-kadang salah nilai. Wong tuo be ngomong hal yang idak bener. Pak Ustaz, fidyah itu apo? Fidyah itu dendo. Dendo akibat idak puaso dengan apo? Gara-gara disebabkan dengan yang lain. Misal, dak puaso kareno dionyo bunting. Apo dak puaso? Aku ni bunting. Ha, kan ngawak sebab itu mayar fidyah. Atau nyai-nyai yang dak kewawo puaso bayar fidyah. Apo gunonyo babaan yang dibaco sudah salat maghrib kemarin, Fatihah, takbir, tasbih? Oh, insya Allah diberi Allah Ta'ala kesehatan, kekuatan, tidak teraso lapar dan haus di dalam ibadah Ramadannya, insya Allah. Usaha, ikhtiar. Ya Allah. Terus, Ustaz, nak nanyo, perihal takziah 3 malam turut 17 hukum bid'ah. Jelaske, Ustaz, karena ada beda pendapat. Itu yang berpendapat. Memang hukumnyo bid'ah, tapi dionyo bid'ah apo? Bid'ah ni bukan hukum, Bapak, saudaraku. Bid'ah bukan hukum. Bid'ah tu cuma ado hukum ado limo. Haram, makruh, wajib, sunat, dan mubah. Nah, bid'ah ini kagek dudukke di mano? Cobo awak bejalan di toko-toko wong Arab, jamaah di Palembang. Ado sekarang baru keluar dicetak peninggalan-peninggalan Nabi Muhammad. Di antaronyo ado surat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ngirim surat dengan rajo. Nah, awak baco tulisannyo tu. Ini tulisan Arab make garis lagi saro, tambah lagi Arab gundul. Tambah lagi waktu ana pergi umroh, masuk ke museum di Mekah, nyingok tulisan asli Rasulullah yang dulu, yang lamo, yang di daun-daun kurmo, di kulit-kulit kambing dan lain sebagainyo. Nah, idak samo macem kito ni. Renyek maconyo. Dak begaris, dak betetik. Nah, jadi apo dio hukumnyo nudukke tulis Quran? Ha. Jadi tigo ni, tigo malam beturut-turut memang hadis, "Wa ta'ziyata ala ahlil mayyita salasata ayyam." Hibur yang meninggal tigo malam, tigo hari beturut-turut, karena siang ni repot dipindahkan malam, takziah. 7 hari, 40 hari, itu tando cinto. Yang salah ni mengharuskan nuju, mengharuskan 40, mengharuskan 100. Diharuskan itu yang salah. Ustaz, mak mano kito menahan raso marah? Kito udah tahu bahwa perangi marah itu sifat tercela, Ustaz. No, sifat tercela, Ustaz. Hah? Nah, ulang, eh. Ustaz, mak mano kito menahan raso marah kito? Raso marah. Kito udah tahu bahwa perangi marah itu sifat tercela, Ustaz. Sifat tercela, titik, sikok. Ustaz, menjadi orang sabar itu berat. Ado dak doanyo? Apo kito banyak berzikir be, jazakallah. Belajarnyo cuman sikok, belajar ilmu tasawuf. Kalu nak ngilangkan sifat-sifat pemarah galo macem, mudah merajuk, galak duduk ngepor-ngepor gitu ye. Nah, galak marah, iri dengki tu untuk ngubatnyo belajar tasawuf. Ustaz, nak nanyo, kalu bayi di bawah umur 7 tahun masuk surgo, dio biso dak ngenali wong tuonyo? Kato wong biso narik wong tuonyo, bener dak? Iyo, bukannyo narik sentak ke bakul, dio pacak mensyafaatke. Dio tahu, emaknyo tahu dio. Kito idak ingat, tapi dio ingat samo wong tuonyo. Dak perlu nak nunjuk bendera palak itu. Ye, dionyo kenal mano father, mano mother, tahu dio. Ye, abah wa ibu. Pak Ustaz, aku ingin nah nanyo, potong kuku di waktu siang hari batal dak puaso? Dak katik-katik netak kuku batal. Dak apo-apo. Iyo, tahun tadi yang nanyo, "Ustaz, batal dak kalu main ke gigi palsu lagi puaso?" Buka tutup, buka tutup. Jangan be gigi tu ditegok. Ya, kalu main ke be dak apo-apo. Katik mainan, main ke gigi. Main ke wong rumah lah jugo jadi batal. Waalaikumsalam warahmatullah. Pak Ustaz, aku Henry di Mataram. Tolong jelaskan bacaan bila saat salat tarawih. En pada waktu kita mau melaksanakan salat tahajud, apa pada waktu salat tarawih tidak usah ikut salat witirnya? Boleh, sudah witir salat tahajud boleh. Dalam keterangan Siti Aisyah, Nabi setelah salat witir salat lagi sunat. Wa huwa jalis, Nabi dalam keadaan duduk. Boleh, yang idak boleh tu duo kali witir. Sudah misalnyo, sudah terawih witir, gek malam tahajud witir lagi. Nah, dak boleh itu. La witran fil lail, tidak ada duo witir dalam satu malam. Ustaz, aku nak nanyo. Aku ni sakit ambeien. Cak mano dengan puaso dan solat kalu dubur aku lagi metu? Yang jelas, kalu memang dionyo solat, itu dibersihkannyo sebelum solat, kemudian ditutupnyo dengan alat yang kiro-kiro darahnyo idak keno pakian solat. Kalu dionyo ditutup bae, dak apo-apo. Kemudian, memang ado satu gaul, kalu dionyo ambeienan, dionyo metu, nah, dimasukke tu ado gaul memang ngatokan dio batal. Ado pendapat macam itu. Jadi ihtiyatnyo usahakan, yo, mak mano, biar ambeiennyo idak keluar lagi. Ini be makan jinten item. Jinten ni, jinten item dimakan. Ya Allah, hari ini cukup sini dulu. Insyaallah taala besok kita sambung. Allahul musta'an. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ajma'in. Allahumma hdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait, wa barik lana fima a'tait, wa qina syarra ma qadait. Wa sallallahu ala sayyidil mursalin. Walhamdulillah.